gyda phawb arall. Cut! Ifan, dire ti ffilmio os nag wyt ti mynd i wneud unrhyw beth na i wneud yr Andy. Na, sa'n trustio Ifan gyda fy ffôn i. No offence Ifan, ond eith mam yn lladdu os o'n torri fe to. Ond safon moyn bod rhan o'r TikTok ty beth. Nag wyt ti, Ifan. Wyt ti neu na Ifan? Hei, gadewch lonydd iddo fe. Ti sy'n acto Twm Carnabod Ifan, arweinwr y cwbl, cymellwr y bobl. Y dyn a'i sgert yn arfwisg a'i het yn driw i gyfrinach i wyneb. Dire mlaen. Pam nes i di bod y Twm Carnabod? Achos fi yw Beca ei hun. Gallu ddim fod y Beca a Twm Carnabod. Dim person go iawn oedd y Beca. Ti'n gwybod, just na beth oedden nhw'n galw ei hunain. Falle, ond mae hi'n fwy na pherson ta beth. Hi oedd ysbrydolaeth y newid. Awan y werin, cryfder Carnabod. Oce, ni dati. Nag e hi roedd y dillad i Carnabod? Does neb di profi hwnna? Dim ot, yn berson y beidio, Rebecca yw grau y stori. Ac mae'n neud yn synwyr i rywun arall fod yn Twm. A ti yw hwnnw, oce Ifan? Ac mae'n dod i'r brotes yn y dref y fori, yn dwy ti. A dyw Ben ddim. Dim bai ar fi. Rydw i lawr yn ti dan pen wythnosyn. Wel, bydd rhaid i fi ofni mam gi. Hei, roedd hwn yn y TikTok. Beth hwnna? Barod Martha, Max, Chris, pawb. Ni y plant Rebecca! Fan hyn o'n nhw'n byw. Wedi chwarae ar yr un tir. Wedi dringo'r un coen. A wedi cerdded ar yr un hen lwybrau. Ni y plant Rebecca! A fori ar doriad wawr, bydd Merched Beca yn dihuno unwaith eto am diffyn ein dyfodol. Dim dinistyr trollbys fyddwn ni fori, na, ond yr un hen broblemau sy'n pigo. Costau bwyd! Prisiau tael cynyddu! Trethi'n dyblir! Cyfoethog yn cyfoethoca! A trawd yn gota! Stori sy'n ailadrodd yw hi. Y pobol bach yn erbyn y pobol fawr. Cyfiawnder yn erbyn anghyfiawnder! Dewch yn iddyn nistio'r gar a llamu drwyddi at y fodol gwell. Ifan, ti'n dod i'r brotes yn y dref y fori a gwisgo lan gyda fi. Does neb arall y fodlon gwisgo'r sgertiau yma. Fy mod i wedi ffeindio un o bob un ohonom ni yn tîm am gi a tad ci. Come on, Ifan, nid yw bod yn ffrindiau gorau ers cael ein geni. A ni'n gymdogion? Dim ragor. Wel, falle bod ti di symud i fyw gyda dy fam gi nawr, ond dim ond y pentref nesaf wyt ti, a lle ddal ddod draw i chwarae, fel o'n i'n arfer gwneud. Sa'n siŵr, Llegi. Sorry. Hei, Llegi, dire fan hyn, mi eisiau meddwl am diwedd gloi hwn. Beth os len i beswadio Ifan i wneud dan bach ar ben ei hunan ar y diwedd? Mae fe yw Twm Carnabod. No way, wneith Ifan gytuno i wneud na. Beth ti'n meddwl, Llegi? Sa'n siŵr beth mae Ifan moyn ragor. Ti'n dywel hyn o Ifan? Beth sy'n bod? Llegi sy'n mynnu bod fi'n mynd i'r protest fori. Ond sa'n credu bod fi'n licio newid. Fi moyn popeth mynd fel oedd ar blaen, pan oedd mam yma. Sa'n moyn mwy o newid. Mae
newid yn rhan o fywyd ifan, ac ambell waith mae'r newid yna'n digwydd heb i ti ofyn amdano. A thro arall, mae rhaid i ni frwydro drosto, os dyna beth sy'n iawn. Roedd dy fam yn ei fam frwydro dros beth oedd hi'n credu. Ti'n gwybod, rwy'n cofio hi'n treulio diwrnod cyfan un tro gyda'i ffrindiau yn creu baneri enfawr ar gyfer un o brotestiadau gymdeithas yn y 90au. Dal arno, dwi'n credu bod hi'n ei gael yma rywle. Un mam oedd hon. Ie. Diolch, Mangi. Cyfiawnder yn erbyn anghyfiawnder! Cyfiawnder yn erbyn anghyfiawnder! Wedes i fod e ddim yn dod. Falle rydych yn hwyr mae e. Dewch mlaen i dechrau symud! Cyfiawnder yn erbyn anghyfiawnder! Cyfiawnder yn erbyn anghyfiawnder! Hei, aroswch i fi. Ifan, o'n i'n gwybod bydde ti wedi dod, a ti wedi gwisgo lan hefyd. Wow, mae'r faner yna mor cool. Le gesti e? Un mam pam oedd hi'n protestio'n ifanc. Hei, bydd y faner yma'n berffaith i orffen TikTok merched Beca ni. Quick, cwdych y lan ei bab i weld. Cyfiawnder yn erbyn anghyfiawnder! Cyfiawnder!